Dobry państwo, znajdujemy się w miejscu naprawdę niezwykłym. Za moimi plecami znajduje się wejście do bodegi Garson. Bodega Garson w 2018 roku uzyskała tytuł najlepszej winiarni roku według amerykańskiego miesięcznika Wine Enthusiast. Za tym projektem stoi jeden człowiek. Ten człowiek nazywa się Alejandro Bulgeroni. Najbogatszy człowiek Argentyny, jeden z najbogatszych ludzi świata, nie pamiętam który na liście Forbesa. Pieniądze główne zarabia nie na winie, pieniądze zarabia na ropie naftowej, ale inwestuje je w bardzo dobre miejsce inwestuje je w branżę winiarską. Poza tą bodegą, która stanowi oczko w jego głowie, z całą pewnością tak jest, bo jego dom znajduje się niedaleko stąd. Posiada też w swoim portfolio wiele innych winiarni w Napawalej, w Toskanii, we Francji, a ostatnio również w Australii w Dolinie Barossa. Kompleks winnic o powierzchni 240 hektarów położony jest w Departamencie Maldonado na łagodnych wzgórzach Atlantyckiego Wybrzeża. Każda działka ma inną charakterystykę z uwagi na kąt nachylenia, wilgotność, rodzaj gleby winogrady są obsadzone 15 różnymi odmianami winorośli. Podobnie jak w całym Urugwaju uprawia się tu tanat. To właśnie jest pierwsze z win, które chcieliśmy dzisiaj Państwu zaprezentować. Tanat Single Vineyard z roku 2015. Wino, które zdobyło platynowy medal miesięcznika decanter. A ze mną jest tutaj twórca tego wina, Herman Brudson. Que este vino estuvo, Enolog Vinyarni Garzón. Explica a los polacos cómo se hace este vino que recibe luego Platinum Medal en The Canter Magazine. No, esto es un vino eh, TANAT Single Vineyard 2015. Eh, eso significa, al ser una categoría Single Vineyard, significa que es un vino que nace de un sector de nuestro viñedo muy particular, de alta calidad. Es un sector no demasiado extenso, ronda las 3 hectáreas de superficie. La uva se cosecha manualmente en su punto óptimo de maduración. Es seleccionada en la bodega, despalillada y fermentada en nuestras tulipas de cemento, de 8.000 litros cada una. Es un cemento sin epoxi para aprovechar lo que son la microflora de nuestro viñedo. Una vez finalizada la fermentación, es una fermentación muy delicada que se hace para no hacer extracciones demasiado violentas de taninos. Eh, la crianza se da en toneles de 5000 litros. De toneles nuevos. Nuevos, o... O nuevos, algunos, otros usados. Pero lo interesante es que es roble francés sin tostar. Nosotros oh. nos gusta que se exprese el terruño sobre cualquier otra eh, maquillaje que podamos ponerle. Por lo tanto, Entonces, en notas nombre, de vainilla no vamos a Ni vainilla, acá. ni coco, ni humo, ni pan tostado. Bien. La idea es que se exprese el vino, que el roble sirva para mejorar su crianza, pero no para darle sabores o aromas del tostado. ¿Y 2015 era un, una cosecha.? Fue muy buena. Excelente, eh, ¿o hay más cosechas? Bueno, sí. 18 y 20 y 2018 y 2020 fueron superiores. Ale la 2015 foi muy muy buena, bardzo muy i y, y bastante calurosa. Co poco w Uruguay. Herman powiedział, że 2015 to był świetny rocznik, ale że 18 i 20 był jeszcze lepszy. Zobaczymy, jak wypadną wina z tych dwóch nowych roczników, które właśnie wchodzą na rynek. Sobre el wino, probamos. Sí. Mm. 2015 tiene tres años, cuatro años ya de, de botella, con lo cual el bouquet comienza a expresarse, pero mantiene la frescura, mantiene una buena vibrancia, un buen nivel de acidez. Eso es debido a, la, a nuestro terruño. Muy, la proximidad al océano Atlántico nos ayuda a mantener estos niveles de acidez. ¿Por cuánto tiempo te parece se puede mantener este vino? Este vino, con el nivel de tanino que tiene, la estructura que tiene, su acidez y el estado en el que se encuentra hoy, ya con seis años casi de haber sido elaborado, prácticamente podría decir que 20 años. Balasto. balasto, to jest najdroższe, najlepsze wino z bodegi Garson, rocznik 2018. Wspominał Herman, że 2018 był bardzo dobry, ja naleję trochę. Digame Herman, qué jest balasto? ¿Qué, qué? La palabra que yo conozco en español, pero balasto no. Balasto es el nombre de nuestro suelo, es esa ah. piedra meteorizada, ese granito de compuesto que tenemos en nuestro viñedo. Es una piedra muy pequeña que le da mucha mineralidad a nuestros vinos, tiene esa capacidad de permear el agua rápidamente y es un suelo también bastante pobre, con mucha carga mineral. Por lo tanto, es ideal para la producción de vinos de alta calidad, sobre todo en esta región de, del Uruguay donde nos encontramos. Balasto es nuestro vino ícono. Es un blend de, de nuestras mejores uvas. Las mejores parcelas, las mejores uvas de cada año, son, eh, se realiza un blend entre ellas. Elaboraciones por separado de cada una de ellas. También en nuestras tulipas de concreto sin epoxi. La crianza en, tu, en fudres o toneles de 2.500 o 5.000 litros de roble francés sin tostar. Una vez finalizada esa crianza, que toma entre 18 y 20 meses, nosotros, junto con el equipo de Bodegas Garzón, gerencia, incluso Alejandro Bulguerón y el propietario, hacemos un blend que cada año va a variar las variedades y los porcentajes de cada una de ellas en función de lo que fue el, el clima. Muchas gracias, Germán. Un placer. Balasto. To jest wino, które nigdy jeszcze w ocenach międzynarodowych krytyków nie zeszło poniżej 93 punktów. A rok temu w przewodniku o po winach południowoamerykańskich Descorciados uzyskało 98. 98 punktów to proszę Państwa, już wznosić się do nieba. Do nieba tam skąd skacze Herman Brudzony, bo prywatnie jest spadochronowym skoczkiem. To jest jego hobby. Gracias. Salut. Salut. Bodega Garson to nie tylko winiarnia. W kompleksie budynków znajdziemy luksusowy klub, do którego przynależność warunkowana jest zaproszeniem przez samego właściciela. Do klubu przynależy też 18-dołkowe pole golfowe restauracji podawane są dania z produktów spożywczych uzyskanych z własnej hodowli, a nad całością czuwa legendarny najlepszy szef kuchni Argentyny Francis Malman. Jak powiedziałem na początku, za całym projektem bodegi Garson stoi Alejandro Bulgeroni. Ale przecież wiadomo, że nie on sam tworzy tą winiarnię. Do tego ma swoich ludzi. Ludzi, których chciałem państwu Przedstawić. Siedzą tutaj ze mną pan Christian Whaley, który jest dyrektorem generalnym całego projektu i Alex Griffith, który jest eksport managerem. I na koniec tego filmu chciałem zapytać obu panów, jak to jest pracować w takim niezwykłym proje projekcie. Komo esta trabajare de projekto tan exitoso? Komo? Boteca Garzón? Eh, bueno, es, es un sueño hecho realidad. Mi, mi background, soy ingeniero agrónomo, enólogo y trabajar en un paraíso como este, de, de calidad de vinos y de vinidos espectaculares, es, es realmente eh, un, un sueño hecho realidad que es un gran desafío y creo que lo hacemos muy bien porque hay uruguayos eh, muy, muy profesionales, excelentes trabajadores, como el caso de Alec o, o Germán, que saben interpretar muy bien el, el, el lugar. Alec, eh, tenemos aquí dos vinos que ahora mismo vamos a importar a Polonia, que son dos vinos nuevos, bueno, bastante nuevos, porque es la segunda cosecha sí. de Petit Claus. ¿Qué es Petit Claus? Bueno, Petit Claus es un, un nuevo desarrollo que se hizo, una línea, que son, tenemos cuatro productos, los que van a ir a Polonia es el Tanat y el Cabernet Franc, son los dos 100% monovarietales, y es una sola parcela de todo el viñedo. Un poco se habló de que el viñedo son 1200 parcelas. En este caso lo que hacemos es encontrar el mejor ejemplar de Tanat y el mejor ejemplar de Cabernet Franc. La vinificación es un poco distinta a lo que hacemos con el resto de los vinos. Eh, se usan las tulipas de concreto y el roble, bueno, lo explicó un poco Germán de la filosofía del proyecto de usar roble sin tostar. Pero básicamente lo que buscamos con esta línea es mostrar el potencial del viñedo eh, en su mejor ex expresión de cada una de estas variedades. Muchas gracias señores y gracias por invitarme a jugar golf con ustedes. <laughs> Salud. Felicitaciones Salud. por ganar. <risa> <risa> na Salud y na zdrowie. Na zdrowie.